Nenek-nenek si bongkok tiga, siang mengantuk, malam berjaga. Hai, apa kabar Anda semua ya? Anda lihatlah ini kelihatan fishball ya. Apa yang nak aku ceritakan kali ini fishball untuk nenek. Sebelum itu kita ceritalah sikit ya, macam mana caranya kita nak bikin fishball yang lazat ini ya. Ya, itu dia. Ya, biasanya lah anak-anak kecil memang suka makanan yang berbentuk berbola ya, jejari atau apa-apa yang mudah dipegang ya, seperti macam pegang sate gitu kan. Jadi terutamanya anak yang lihat sekali nak makan nasi ya, dia memilih fishball ya sebagai makanan mereka ya. Ya, itu dia. Ya, sebenarnya ya tak salah pun kalau sesekali kita jamu anak dengan makanan sebegini ya. Cuma lagi elok kalau kita buat semuanya daripada bahan yang segar ya, yang tanpa pengawet ya. Kita buat sendiri tanpa pengawet lah ya. Kita juga boleh kawal kualiti gula ya, kualiti gula ataupun garam ya. Kalau berlebihan garam pun tidak bagus untuk kesihatan kita, yang digunakan supaya sesuai untuk anak kecil ya. Ya, itu dia. Ya, sebenarnya ya caranya kata orang sebegitu mudah ya dalam kata orang konten kali ini. Aku nak ceritalah sikit tentang pasal fishball ni, ada bikin di rumah homemade ya, yang putih jernih ya, yang selembut sutra ya. Jadi diolah begitu rupa kan kelihatan seperti putih bersih ya, seperti kapas ya, menarik ya. Kata orang ya, cara buat fishball ni homemade ni yang lebih segar dan sihat untuk anda ya. Mula-mula kita tengoklah macam mana bahannya ya. Kita ceritalah tentang bahan bikin fishball ni ya. Bahan-bahannya biasalah mereka menggunakan 500 gram isi ikan. Kalau nak dapatkan fishball putih jernih selembut sutra kata orang tu, pakailah ikan tenggiri pun. Ikan tenggiri kan isinya kan putih kan, ikan tenggiri ataupun ikan merah. Jadi janjinya isinya putih ya. Aku pernah guna juga ikan kembung pun rasanya okey lah, cuma warnanya sedikit kelabu lah. Ikan kembung pun rasanya manis kan ya. 3 tepung ya, 3 sudu tepung jagung ya, lalu lada sula secukup rasa, garam secukup rasa. Jadi caranya asingkan isi ikan. Pertama kali asingkan tulang menggunakan sudu ataupun keruk isi ikan dari tulangnya. Boleh disimpan bahagian ekor dan kepala buat masak asam pedas ya. Kalau nak masak asam pedas, tulang ikan tu boleh direbus. Air rebusan tu tersebut boleh buat rebusan fishball nanti ya. Ya, itu dia. Jadi begini ya. Untuk hancurkan isi ikan ni bukan sekejap dah. Kaupkan sisa ikan yang tak hancur tadi dekat tepi ya. Itu buatlah kata orang full speed untuk pastikan semua isi hancur lebur. Kita gunakan blender lah ya. Kita gunakan full speed supaya dia hancur halus ya. Kalau tak ada kata orang tak ada food atau penghancur makanan, boleh juga gunakan yang lain-lain ya, seperti blender kering yang kecil misalnya. Beginilah hasilnya bila kita dah siap dihancurkan isi ikan tadi. Isi ikan ni akan melekit pada jangan dijadikan berbola dulu, sebab ia perlu dikenyalkan dulu. Kalau tak, fishball yang terhasil tidak kenyal dan seakan berderai ya. Kita nak tahu caranya ya. Jadi proses ini penting sebab ia akan menjadi protein ikan yang berubah menjadi kenyal dan melekat sesama sendiri. Isi ikan ni akan jadi berkilat dan berbentuk seperti dough ya. Ada 3 cara untuk mengenyalnya isi ikan ini ya. Dia seperti buah goli besar yang warna putih tu ya. Jadi cara manualnya, guna tangan dan kepalkan isi ikan, baling ke dalam mangkuk sampai jadi kenyal, berkilat ya, seperti kata orang buah goli putih ya. Gunakan mixer dan putar sampailah isi ikan tu jadi seperti dalam gambar yang ada lihat ini ya. Ikan ni sudah cantik ya, jernih je. Ambil masa dalam 10 minit untuk bergantung kepada kelajuan mixer anda ya. Ya, itu dia. Gunakan
penghancur ikan, ya, biar semua orang tahulah blender yang macam mana nak gunakan untuk penghancur ikan. Kita pakai full speed lah kata orang, ya lajukan. Jadi masukkan bahan-bahan yang lain, ya. Jadi bila dah siap ikan tersebut, barulah letak tepung jagung, garam, lada sula. Kalau nak letak carrot cincang pun boleh. Masa ni kan suka hatilah, kalau anda nak taruh carrot hancur pun boleh, terserah pada masing-masing nak letak apa aja, ya. Yang penting benda tu boleh kita makan, enak, ya. Jadi panaskan air rebusan ikan dan tunggu mendidih. Basahkan tangan dengan air supaya fishball tak melekat di tangan kalian, ya. Jadi cubit sedikit, ya. Tadi dah bulatkan jadi fishball, masuk ke dalam air mendidih. Bila dah terapung baru angkat dan toskan, ya. Jangan rebus terlebih lama lah, nanti fishball, kata orang, fishball kalian jadi super kenyal pula, patah gigi nanti. Aku tak tanggungjawab, ya, kalau patah gigi anda, ya. Jangan terlalu genyal sangat, nanti susah, nanti kesian nenek-nenek kita, ya. Okey, dah siap, boleh kita gunakan apa saja hidangan kegemaran anda dan anak-anak, ya. Begini, ya, fishball ni biasanya orang menggunakan masak sayur-sayur, sup sayur, mereka campurkan sekali kalau mereka tak selera nak makan nasi, ya. Selain pada itu, mereka gunakan untuk goreng mi ataupun goreng nasi, ya. Dan berbagai cara boleh kita boleh kita ragamkan berbagai cara. Memang dia ni penyedap rasa lah, ya. Satu yang aku nak ingatkan di sini, ya, dalam kontenku ini bukan 100% tentang cara nak buat fishball, tapi aku rasa 70% 90% orang tahu cara nak buatnya. Cuma cara orang berlainan, ragam lah, ya. Anda lihatlah nenek yang duduk di kursi roda ni, usianya mungkin dah hampir 90. Anda berhati-hati bila kasih fishball pada nenek-nenek, ya. Kalau anda punya nenek ataupun kakek, tolonglah anda belah 2 ataupun belah 4 fishball yang saiznya yang serupa anda lihat, ya, yang anda lihat di skrin ini, ya, yang seperti sebesar ini. Anda jangan sekali-sekali kasih terus pada nenek kita atau kakek kita makan. Kalau tertelan menjadi masalah besar, kemungkinan boleh bawa maut, ya. Berhati-hati. Banyak cerita yang telah aku terdengar, nenek dan kakek-kakek, ya, tercekik fishball, langsung tak dapat diselamatkan dengan segera, terus dia meninggal. Jadi kita sayangilah nenek kita, kakek kita, ya. Jangan anda kasih seperti anda kasih anak-anak muda macam begitu saja dengan dia. Mereka ni tak kira, dapat saja mereka makan. Mereka kan dah seperti anak-anak kecil juga sikap mereka, kan. Jadi anda potong 4, potong 5 atau potong 6 kalau anda nak kasih fishball pada nenek, ya. Nenek pun kepingin nak makan fishball. Kadang-kadang mereka ni tak selera nak makan nasi, ya. Maklumlah usia sudah lanjut, ya. Jadi aku nasihatkan di sini, tolong potong kecil, potong 4 ataupun potong 5, ya. Ya, jadi anda awasi nenek makan, ya. Anda awasi dia makan, cara dia makan, jangan takut dia tertelan, ya. Hati-hati, ya. Ini berhati-hati sangat penting. Makanya aku bikinlah konten ini. Aku baru terdengar satu berita nenek kata orang meninggal tercekik fishball, ya. Tak dapat diselamatkan kerana terlambat, ya. Dia besar sebesar yang anda lihat ini. Mereka ni, usia mereka ni, kerongkong mereka sudah tak kuat lagi. Mereka sudah tak ada gigi. Mereka tak boleh kunyah dengan begitu. Jadi dia licin, dia terus termasuk. Jadi sukar untuk diselamatkan. Jadi anda hati-hati, sayangilah nenek anda, ya. Kakek-kakek anda, jangan kasih fishball begitu bulat-bulat kasih pada mereka. Mereka akan kunyah dan telan. Kadang-kadang mereka tak kunyah, ya. Mereka dah seperti anak kecil. Mereka sudah dah peringkat nyanyuk, ya. Itu yang aku nak pesankan pada anda, ya. Inilah kisahnya tentang fishball untuk nenek, ya. Jadi berhati-hati kalau nak kasih nenek fishball, dipotong kecil-kecil dan pantau dia. Jangan dibiarkan nenek makan sendiri, ya. Tolong, ya, kasihan nenek, sayanglah nenek kita ataupun kakek kita, ya. Terima kasih atas waktu anda menonton video ini sampai selesai. Kita jumpa di lain kali, ya. Thank you so much. Bye. Love you.
Nenek si bongkok 3, siang mengantuk, malam berjaga. Bye nenek, love you nenek.